So ito raya, iti espiritu. So adaan ka iti panunot, adaan ka iti ugali, adaan ka iti regna. Kaya adatin ka iti desisyon. No anya iti panubusan nga umunod dito espiritu, dito panunot mo, iti regna. Adatin ka iti desisyon. No anya iti pangibusbusam iti oras mo. Kaya mo anya didengdegam ken buy-buyahan. Kaya iso na iti ag-manifest. Iti mapunang panunot mo, umunag iti panunot mo, kaya sunod iti umunag iti puso. Kaya iso iti mangituray, iti intiro nga biyag mo. So na niya tinagdagang ken buy-buyahan. Kaya iso na iti mangituray, iti mapunang espiritu. So ti rason na nga pa, yung nagdalag iti tao, nga naglaka nga madanagan, naglaka nga maupay, kaya naglaka nga masurun, kaya kaputa panubusan na, dagiti negatibo nga banat, dagiti makapalis maya nga sa umunag ka na pala. So ti rason na nga may isa nga tao, na laka nga maupay, na laka nga madanagan, na laka nga masurun, kaya kaputa panubusan na, dagiti aming nga banat, nga umunag ken pala. At dagiti tatawa ka kastoy, kakapsa, pure pa ka dagiti namati, panubusan na, dagiti aming nga banat, nga umunag ka na pala. At dinug da iti balita nga agmalmalan, makipulapul da, kadagiti tattao nga arsagid, makipanganda, kadagiti tattao nga nalaka nga maupay, nalaka nga masulun. Patalbusan da, dagiti negatibo, dagiti makapanismaya, nga umununag kada pada, nga iso iti mangkontrol, iti mapuna nga espiritu da. So nga, kunay ni Diyos, ito rayang, iti mapuna nga espiritu. At ang iti panakabalin nga manituray iti espiritu. So masapulang garod, kapsat king ganyan, narete nga espiritu tayo, kat mapno iti pamati, mapno iti panagdayaw, iti kararwa tayo, kat mapno iti mapno nga namnaman, iti panunod tayo, kat mapno iti baligid. Kat anyaman naman padas nga mangpuison iti espiritu, kaya tadagin ka iti desisyon nga kunang saan ka nga welcome dito nga espiritu. Awan iti lugar mo, dito puso. At kalinaudan iti nakal na nga panunot, almado warik na, kaya nagsagot, dito yung alda. So, saan mo nga kaya nga lampadan, no anya iti aramidan iti tao, kung saan mo nga kaya ito rayan iti tao, nga kaya mo ito rayan iti espiritu. Saan mo nga kaya nga lampadan, no anya iti umay, nga kaya nga lampadan, no anya iti umunag, dito yung espiritu. So, adaking ka iti turay, mangkontrol iti espiritu. Adaking ka iti panakabalin, ito iti justin ka, nga mangituray iti biyag mo. So, adaking ka iti desisyon, no anya iti kaya kung umunag, dito yung espiritu. Kaya palubusang dagiti negatibo nga banag, dagiti makapalismaya nga banag, stress kaya kumunag kin ka, panakaupay, panakadismaya, iti agdalin na lagod kin ka. Anya ti kunana, iti libro, basahan tayo kakapsa. Iti libro, iti Proverbs, chapter 25, verse 28. Iti man, iti kunana, iti Biblia, kada tayo. Proverbs, chapter 25, verse 28. 28, iti kakapsa. Kunana, he that hath no rule over his Holy Spirit is like a city that is broken down and without walls. So, di siya sino man nga sanang ito kayan, iti espiritu na, sanang ito kayan, iti biyag na, kaya ko na, napaslaka, iti syudad nga nadadagal, nga awan iti babot na. Ngamin, kakabsat, hindi ka panawan, iti syudad, dito nga babot, uno alam, kaya iso dito iti protection, uno alam, iti mapuna nga syudad. So, di panakasalaknib, iti mapuna nga syudad. Kaya mo dito nga alam, uno babot, kaya nadadagal, kaya saan da nga inistimar, di dapat nga makaslang, iti siya sino man, kaya dagiti ka puso, kaya agawin dan iti syudad. Di mo nga kaya lang nga sa pupon iti syudad, saan da nga inistimar iti babot, iti alam da. So nakastrip, dagiti mapuna nga kabuso. So kastamot, nga no, saan mo nga istimanan, iti alam, iti espiritu. No saan mo nga itorayan, iti espiritu, di dapat nga makastrip, dagiti negatibo nga banag, nga umunod kaya ka. Binabatan, kapsat nga makastrip, dagiti makapalismaya, dagiti makapaupay, dagiti makapaungat nga
kababalin nga umunod kin ka no saan mo nga ito rayan iti mako na nga espiritu. So ito ni anak mo kag mabalin kay anak mo magtaday dayo una gi eskwela ida dayo ano ang trabaho mo ida dayo imbis nga ang talad ka iti Dios at iti dabula pit ima na panagdanag ket umunod kin ka. Umay iti espiritu abay gamin saan mo ay estimar iti alat iti espiritu. Haka makatuturo kiti rabbi mangpad panunod no pagalaam para di makasapsapulan. No kasano nga mabayaran mo tinakatating dugo listahan iti utang kay misko mga at dependal kini ako Dios nga isuna iti pagkakapon iti amin na kasapulan. Stress ket umunod kin ka. Ngamit saan mo nga inturayan iti espiritu. So kasapulan nga inturayan iti espiritu. Kano saan mo inturayan iti espiritu kasla ka iti syudad nga nadadaan awan iti bakod na. So kasapulan nga estimaran iti bako na nga espiritu. Kano saan mo estimaran iti espiritu into nada iti nang padakas kin ka, kaya't nakaguyudan nga ibababangay tanman, kaya't nakadadaunan iti nagan mo, kaya't na ibarsaking nga titulya, kaya't na sa buwan na abak, at imbis ko mga bayang nga iti Diyos iti mangilaban kin ka, pagpalubusan mo niti pungtok, mamunod kin ka. Ngamin, saan mo nga inturayan iti makunang espiritu. So naglagi ko niyo, iti tao na saan na ngayon estimar iti alam iti espiritu na, inton ada iti saan nga may pardo na sitwasyon, imbis kay talag na kinaako Diyos, isuna di mangidalan king bana, papalubusan na iti makunang pungtot, iti karamidon na kayo, agbalin isuna nga defensive, nakalayan, amuyo jay, nakalintagan na unay, awan ba'y lang itin, bagbagang kanya na kat, agkakalintaganan, agrasarasunan, kas jay may isang tao nga defensive, kas na kayo isunan kat, mapagpabaso na lang kanayan, itipindaran na nga dagos iti baginan. Diyan ihaan na nga inestimar iti alam iti espiritu na defensive nga kanayon, kaya't na nga ipakita kada kita tao nga isunat at nasaya, kaya't na nga ipanagnat kada kita tao nga siya, malinis iti konsensya, awan iti aramin ko nga mali, siya katimbang iti aramin ko. So, handa nga inestimar iti alam iti espiritu na, agbanbanog isunat kada kita orkesis ka na naman, kaya't na nga ipanagnat kada kita tao isunat at nasaya. Ngayon, no kita manipod iti parakan iti sa Diyos, sakit kayan ko na dagita at panangsayang lang, itinapatag nga oras. Panangsayang lang, itinapatag nga oras kada gitawan kay siskan nga banat. So sa doon nakasapulan nga apan ilaw-lawag kada gititang tao nga sikat nasaya atak na tao, sa doon nakasapulan nga apan busbusan iti oras mo kada gititang tao kay bagang nga sikat at palinis ti konsensya na imbag iti aramid mo, awan iti aramid mo nga dakas. Ket saan mo nakasapulan nga ada kita katatao kat anamungan da ka. Kung manayan nga sikat at naman, ikaw kinaabo, di sinawat mo tiyan namin ti Diyos. Among nga ti Diyos kata anamungan na ka. Ti Diyos nalpas datan ngayon anamungan, kakutintin mo nitibiyag mo kinpan. Kaya saan mo nakasapulan, daging itang tao, manamong kinka, talo ti kayat mo, at pati kang tao, at kasapulan na namungan na ka, may stress ka. Agbanbandog ka lang, saysayakon lang, iti oras mo, kadagiti awan, iti mapuna nga kaisis ka na kanak. So di kasayatan nga namin yan, manipon iti sa ti Diyos, istimanan, iti alam iti espiritu. Saan mo nga panubusan dagiti negatibo nga banag maumunod kin ka. Tako na ti Diyos, ti oras mo kahit napatay. Iti masakbayan kat importante. So no saan nga positibo, kino saan nga rin bag iti dabag na, saan mo nga panubusan maumunod kin ka. Saan mo nga kaya makontrolan iti tiro nga luro, nga kaya makontrolan iti espiritu. Napununan nyo din ako na yung mag-amen. Praise God. So mga pahingin magbagay ti Diyos kada tayo, kami, target di kapuso, dahil di puso tayo, dahil di panunod tayo, dahil di rigna tayo. Nganuans nga naala na, kontrolan, iti biyag tayo. Nagadu, nawagas. So nga, kunad Biblia, kagandad ka, no niya dinindinggam, no niya diguyguyalan, no niya iti pangigamgamara, uno kami busbusbusam, iti oras mo, ay so na kita, iti ang kontrolan, iti biyag. So nga kasapulan, nga iti pangibusbusan tayo, iti oras tayo, awan sa bali, no saan, nga kadagiti damag, nga nagabu manipod kini Apo Diyos. Saan mo nga bastra ka iti negatibo? Taluans ka pinastra mo iti negatibo nga dapat, nagtalinag di kay sa timangtad di panagdalag, mangtad di kay ibutan. Amuyo ini baon ni Moses dagiti 12 nga ag-ispay. Idi nagsubli dagiti sa kapulo. Kuna da padamag da iti dakas nga damat, iti madi nga damat. 2 million na tattao iti nanggundod, iti mapuna nga negatibo nga damat. Nagparatak nga graburak iti negatibo nga damat. No dagas nga damat, kakapsap nagpaspas nga graburak. Ngunit nagtanaman. No dagas nga damat iti may balita.
nagpaspas nga graburak. Ano na ibag nga dapat hindi nagbalik-balitay dyan? No, ada tinapatakdan nga church dyan, ibag nga dapat, nga graburak nita nga no. Ada tinatay ijayon, ada dapas ijay, dagos nita nga nagpaspas nga graburak. Ada tipagkan nga umay. Ada iti sakit nga umay, nagpaspas nita nga graburak. Kasi dyan, matang padamag na iti poison, nagkatawa nga sa kapuno na ispay. Padamag na kalagin iti tao, iti poison, nga iso tinang poison iti pamununta, pinastir ka. Kat iti umay ni Diyos wakinigalit, nagiti nga duwa, tadosi da. Iti umay nagiti nga duwa nga mga ipadamag iti na ibang gadamag, nagpapatenggam, nagiti talo, nagiti duwa nga nagdengag sa andapay na, mamati. Iti na ibang gadamag. So nga, mula iti Diyos, mula pas iti negatibo nga banan. No saan nga positibo, no saan nga na ibang gadamag, saan mo nga pastirkan, no muna diti puso. Ang mga kaya ka kontrolon, nandiyan tiramigan ti tao, nang kaya ka kontrolon, iti espiritu. Ikaw, iti ala, iti espiritu. Ang mga palubusan, no munugkin ka, dagiti makaparismaya nga sao, dagiti makapasakit nga sao. So, kita, ano, patipkerkin ka, mangtagkin ka tinamnama, uno ang parismaya ka, saan mo nga, hamo nga, ipalubos ka sumberti ka. Dagiti lang, mangpatipker, dagiti magpapilan, mangtagkin tinamnama, mangtagkin tirako, dagiti damag na nagapukin ni Apo Diyos. Tanuan sa pinasnak mo, haanan nga makastarking ka dyan ibang gadamag. Dahil natin napasamang talaga iti 2 million na katao. Once ka pinastark mo, dagay makapadismaya nga sao, dagay negatibo gadamag, haanan nga makastarking ka dyan ibang gadamag. Iso nga, uri makurat ni Diyos mga, dahil ito, iti na yung bagan ha, makastark tayo dyan ka rin iti Diyos. Diyan pagay ayusan iti darat, pagay ayusan iti gatas kindiro. Kuna na dyan, makastark tayo dyan. Oo, pagay ayusan ti gatas kindiro nga, i-check ti pakaisa. Makan tayo nga pakatayan tayo, naglawag ka rin baga, nagay sa kapulungan pa nag-ispay. Kayo hindi nga duduwa ti patchen medita. Iso nga, nagpapatanggad yan. Hanan nga namuan, nagipinaduma. Basta lang iti namuan lang. Sa niya puso dan di dapat nga. So nga niya tinasayatan gawin nga ramidan, ikatan mo muna, dagiti negatibo, ikatan mo muna, dagiti makipalismayakin ka, kat palubusan, dagiti naimbag nga dama, dagiti kari iti Diyos, nga iso iti umunod ka. Palubusan, denggam, iti timag tibiyag, nga iso iti umunod, iti espiritu, nga mangtagkin ka, iti panakabalin, nga agbyag na nasanban, agbyag na makayayo, kini Apo Diyos. So mabalin tayo mga grab ko, mabalin tayo nga agdayaw, at daan tayo lang tayo kaya tayo nga isakripisyo. Uri kayo amoy iti Sunday, na unay, nagmayat ito yung isakripisyo tayo maparang kini ako. Agdayaw kini ako. Mapukawan ka man, nagkuna ti Diyos. Doble-doble ka blessing. Iti mayak na punas kita. Ako na, nung nunamit ti ako, amin nga ramidan iti imang agpaligid. So, put God first, and He shall crown your effort with success. So, di ay way, nga amin nga ramidan iti imang agpaligid, no kununam ni ako. Kaya ko na, no anya iti pagpanguro namin itibiyag mo, iso iti Diyos mo. Na ito itihan nga masipsiputan, nagiti kaadwan nga Kristiyano. Taptanga Sunday, may sama daw, iti may sama lawas, intali ti ako, may sama tayo nga, kapsat ti ako, magdaydayaw. Kat no, pinalampas mo, iti may sama daw, iti may sama lawas, kunay ti ako, no anya iti pagpangurunam, iti may sama aldaw, iti panagigimong, iso di dyan iti Diyos mo. So, agbanag, nga ti Diyos mo, tagay, material na banag, saanan nga iti Diyos. Kuna na, iti 1 Corinthians chapter 15, verse 19, if in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Agbanag na tayo, nagiti na ang aasi unay ka nagiti na tao, no, iti pagpangulong na tayo nagiti na indagaan, nagiti makuna nga material nga banag. Amuyo, kaputa, si ayat ka ng mga kaklon, kanagiti sa unya ako Diyos, dahil tamad lang iti, ang pagpatawag ka, iti na imbag na aramid, nga mga aramid, kanagiti amin na pagayatan iti Diyos. Isulagit at iway, nga is-istimaram, iti alat, iti espiritu. Saan ka makaunan? Importante na ito kapag napaginadalan na yung kata, mas Kristiyano. Well, namati tayo, nga, nuhaan tayo nga istimaran, iti alat, espiritu tayo, makastart, nagiti negatibo. Kaya kung na nag-libro iti Revelation chapter 5 verse 9 and 10, kagapo iti dara ni Kristo nga nagayo si Jipros. Kaputa inawat mo ni Apo Isus kasi pag imang isalanan mo. Namati ka nga ni Apo Isus kaya indako na tibiyag na kini parupok na iti dara na. Nagbalinkan na nasantuan, hindi matang ni Apo Diyos. So kapo iti dara ni Kristo nga nagayo si Jipros. Iso na tayo iti gapumat na lang.
nga nagbalin tayo nga ari ken papadi ni Diyos nga turay niya. Dito tikunan ni Revelation chapter 5 verse 9 and 10. So nagbalin tayo nga datayo nagiti papadi iti Diyos kakabsat. So datayo nga namati, datayo nagiti papadi. Datayo nagiti papadi iti Diyos nga turay iti biyan. Datayo nagiti ari nga turay iti biyan. Kaputan namati tayo kiniapos kaput itara ni Kristo nga nagayos iti Diyos. Kat ito lumay, nagigiligan mo nga banat, naglagipan, kapsat yung ganyan, na adaan ka, iti kalintigan nga turay, kasi ka iti ari. Adaan ka, iti kalintigan nga bisay. Noon yan, iti kalubusan mo ang munag kita. So, at kalinaulap ka di nga managpungto, at kalinaulap ka di nga managreklamo, at kalinaulap ka di nga sakit, at kalinaulap ka di, iti na itang atawa ka namin nga mas masakit kanya, at kalinaulap ka di nga managbait. So, at dakin ka ti desisyon. Noon niya, ipalubusap na umunagkin ka. Ngayon, nagdunod tayo ka nagiti damdaman ka nagiti nga kaldaw. Nakatano nagiti negatibo. Lukasano, kadakas, nagiti nga lubong. Kadati panag-aaba, panagsisina. Ken, nagiti dakas na damak. Nagiti inalasad na aramit. Kat nupalubusam nagita. Nga umunagkin ka. Kat iso, iti mang poiso iti panunot mo, ken mang takaw iti adakin ka nga. Muyo, iti maysa nga kanang naiman, iti mapuna nga espiritu tayo. Kat saan tayo nga ipalubos, iti sistema na iti nga lubog, iti linalasap nga aramid. So, kada tayo Kristyano kakapsat. Iti bagi tayo kuna na, Romans chapter 12 verse 1 and 2, present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Ngayon, so hindi pagdayo yun, kiniapo Diyos. Pagdayo, kiniapo Diyos. Saan nga ang display? Nakuna na dyan 1 Timothy, chapter 2. Nga dito bagi, kahit saan nga ang display. Nang runa, kada kayo nga babae. Tatlo, maiwanan, hindi ko una nga, panunod yun, iugali yun, iti spirito yun. Saan nyo nga i-display. Napatag kayo, na isang sangayan kayo, napatag kayo, anak na kayo ni Apo Diyos. Amin nga napatag nga banag, ang anadan ni Apo Diyos, kuburan ni Apo Diyos. Iti ba isang mga perlas, kuburan, napatag beda, so kuburan ni Apo Diyos na naging siya. Iba nito, kaputan napatag, kuburan ni Apo Diyos. Iti adungan ng landok, silver, kuburan na ni Banbantay. Takno saan nga, kaskari na nga alaban, dagiti makuna nga illegal na minero. So, dahito ibagi tayo, napatag. Lalaki man, uno babae. Insuro na tayo, nakasano tayo, ngagso. Isunod lang natin nga, way, nga anadan tayo iti, espiritu tayo, nga nga makastra. Gamit, digyan na dyan puso tayo, so diyan ang kontrol. So diyan, paspasamak iti, makuna nga, biyan tayo. So gaputo nagpatag, dahito'y nga bagi tayo, dahito iti templo iti Diyos. Dahito bagi, pagtanan, iti espiritu, iti sinibiyang na Diyos. So masapol nga, makuburan na nalaing. Saan nga pang beauty contest? Saan nga pang display? Gamin, nuwanas nga i-display, dagiti illegal na minero, nalakada nga may minasan, pagminasan, amin nga mata, kita da, jay kinapatag mo, jay kinaisang sangayan mo, nga dapat nga saan nga ma-display, makuburan. No, diba na ito, gano'n, kaputa na patag, kuburan iti Diyos. Iparlas, kuburan na, mayunag, ito na ginibay-bay. Talaga na, maidunin mo sa utak mo, saan nga basta-basta nga alaan na gini illegal nga tatao. So, kasi dyan man, napatag kayo ng runa ka na kayo mababay, i-reserve yun ito, nga bagiyo, ano ito naman nga physical nga bagiyo, para lang itinasayaan na tao, ngayon ito Diyos ka na kayo, nga para kada kayo. Kasi dyan kakapsan, saan nga maipa-display, hindi conforming nga na dumudong mga minero, illegal na nga minero. Iti lang, legal na minero, katya tao, rin sa gana iti Diyos, nga pakaraking ka, nga balin na katakunay mo, iti punos, iti panagyan mo. Iti sa balimat ka bakit, kakapsan, kadagitimat na ko na nga, kada si tibiyang, naging agararamit ka na tayo, iti ko na nga madi. Iti libro, iti Psalms chapter 59, nga, ni David, itatarayan na ni King Saul, kata panaglamlamang, iti ay kanis desierto man. Kaputa, kaplamatan ni King Saul, iso na. Ni David kakapsat, kakaman ni tinararamit na madanas. Awan ni tinararamit na nga madi. Nga mo yung tinapasamat ni King Saul, agimot. Kapo
Nakita ni David, ang presyaran na giti na tao, ramrambaman na giti tao, walang laro na mabisudo. So, ang imo ni David, ni ako ng Saul, ni King Saul. So, ni King Saul, garot, tinaramid na giti soldado na, kinamkamat na ni David, tapos mapatayan na. Una ni David, awan mo, tinararamid ko madakas, awan mo, tinararamid ko malingam, apay madakas karamid na na. So, may ganyan na di panagdanag. Ngayon, una ni David, Apo Diyos, agkanta, ibukaw ko, iti agkanta. May papan, iti pa nakabalin mo. Ininagsapa, ngayon ikaw ko itirap ko, kasi kagsalakit ko. Dahil dati ko na nilibig, libro di sa chapter 59, Apo, agkanta, iti, may papan, iti pa nakabalin mo. Kaya ikaw ko itirap ko, iti nagsapa, kasi ka, iti salakit ko. So, naawatan ni David, ito yung prinsipyo, ito yung pag-inadala din na ta. Naawatan na natin ang patakaran, kung sistema. Nga, saan na nga kaya? Nga ito rayan ni Saul, nga saan nga gimutin ko na? Saan na nga kaya nga baliwan, iti anunot, naging ikabusot? Ngayon kaya na ito rayan, iti espiritu na. So saan na nga yung palubos? Nagiti negatibo ka ba na kumulitin pa na? Saan na yung palubos kumulitin pa na iti panagbutan? Yan panagdarag. Saan na yung palubos kumulitin pa na iti panagpanik? Yan panakaupay. So tiyugali na kung na Apo Diyos, hinaydayo. At talinagadak, itinatal na mapanunod. At talinagadak, ikalmado marik na, enragsam, natingagal. Apo Diyos, hinaydayo ka, uray niya di mapaspasan. Uray kayo nagapas, itinaramid na kanya. Ipukaw ko, Apo Diyos, itirap ko ay nagsapa. Tapos ikay di sa langit ko. Tatanggong ka, Apo Diyos, hinaydayo ka. Uray niya, hindi mapaspasan. So saan mo nga kaya nga ito rayan? Hindi espiritu ti tao. Saan mo nga kaya nga ito rayan? Nga agaramid dagiti tao iti naimbag. Yan ka. Nga kaya mo ito rayan iti espiritu. So saan mo nga kaya mo ito rayan iti tao? Nga kaya mo ito rayan iti espiritu. So saan mo na-expectaran iti tao nga tumulong ka? Takno, agbalin ka nga naragsak ka na yun. Iti espiritu kung naragsak. Haan mo nga expectaran iti siya sino man nga tulungan na lang. Basta ti Diyos, among ipaon na tita kung tumulong niya. Expectaran lang na ti Diyos, hindi mga ipaon kita. Ngayon duman sa expectaran ni, brother mo, ni sister mo, na ti kabagyan, na nadatirigan mo, expectaran makanahin mo, may naging kapat na awanda, maupay pa. So, han mo expectaran, hindi siya sino man. Tatlong naragsak ka, nakanahin. At dati Diyos, kumanahin, mangtignay, hindi tao, nga tumulong kita. So, kasi tinitin namin, istri ka daw sa. Kada tayo amin. Kasapulan tayo, nakikinararag. Kinararag tayo, kaduhan na ka man ay kararag, naging kakapsat. Ano ang ekspektarin na kasapulan ay kararag ka na? Basta taramidan, dan mo tibiyag mo kinihan. Italag mo tibiyag mo kinihan. Umanayan, kasi Diyos tignayan na naging tao na manong kararag ka na tayo. Kaya so, di pagayatan ni Diyos ka na tayo, kakapsat, nakikinararag tayo. Takno, amin nga makadagsin ng tayo, may talag kinihan. Kasi ako, hindi makulang mga inayuan ka na tayo. Amen? Praise God. Kuna na dyan libro in Exodus chapter 14, verse 14. Saan niyo kapsa? The Lord shall fight for you, and He shall hold your peace. So, ini Diyos kakapsa. Lablaban na. So, kalinag kagaroon, tinatala nga panunod. Kaya karmano manik na. No, among nga ti Diyos, ilablaban na ka. Mabalin namin ka, kalinag, tinatala nga panunod. Mabalin nga ti kasasaan mo ka, at saan nga may margan. Mabalin nga aday, tinagaramit kin ka, iti mali. Kuno nagsasagaba ka, hindi sakit. Kuno napukawan ka, itayayatan ni Tiyag. Mabalin nga mapupay ka, agkapsot ka. Ngayon, saan mo nga kaya kakontrolan na dyan yung pasama? Saan mo nga kaya nga papanawan na kita? So, di kasayatan na ramitan, gagkaskin ni David. Umunod ka, iti makuna nga pamati. Gagkunang, istimanod, iti alat, iti espiritu. Saan mo nga ipalubos? Dagiti negatibo nga, umunod ka niya. Ang talinagagap, itinatal na nga panunod. Ang talinagagap, hindi mapuna nga kalmado walik na. Kaya nagsabat, nakantanayo na di kanta. So ang talinagagap, nagkanta. Kuna na. Kadagiti kanta, ka pa kayo nito yawan niya ako Diyos. Nagigyan, di kung kuna nito. Ang talinagagap, nga agkanta, hindi, panaka ba din, may papaniti ka nakabalin mo ako Diyos. Kinagtalinagagap, agyaman king ka ako Diyos. Kinagtalinagagap, naman ipukaw, itinagsapa ako Diyos na si kanisa matik ko. So, kas dyan, kasayatan na namin tayo kakapsat ng kaskin David. Umunod tayo, hindi mapuna nga pagmati. Amo tayo kakapsat nga iti Diyos. Kati sula, hindi mangilaban ka na tayo. So, talinag ka, tinatal na nga panunod.
Tikalmado marik na. Anadam iti Espiritu, istimanan iti alat Espiritu, ano ay palubos, naging negatibo makanan. Kaya kunang, agkanta iti kanta, napakainadayawan ni Apo Diyos. Apresyaran ka, Apo Diyos bigyan. So kunan ni Diyos, agkalinood ka, pero tikalmado marik na, natal na nga panunod, tayo ni Diyos ilaban na. Kunan na, bukwak iti pamalas. Ano ang bansa ni Tidakas, bansa ni Tidakas, iti Magkordya, iti Pagkakas.